êpul krŭ Dega, tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang tiê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul hlăm găp khăp iêng kăp dôk ih hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh hruê anei si ngă, knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai, knŭk kna Yuăn klin plah mmiă lăn ala djuê drei, knŭk kna Yuăn klin čăm biêng pưk sang drei, knŭk kna Yuăn klin kăm ghă drei đăo Aê Diê, krư̆ đăl anak Dega čiăng drei, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn sa klei ênguôt ngă hma knŭk kna Yuăn klin mă krư̆ mơh, msĕ si ti Krông Ana, Krông Pa, Gia Lai. Tơdah ih đăo Aê Diê mă krư̆ mơh. Tơdah ih đĭ êdeh hlăm êlan klông mă đŭ lu prăk snăk, 5 triệu, 7 triệu, 10 triệu. Snăn amâo mâo êlan hdĭp mda hŏng knŭk kna Yuăn klin ôh, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang drei ƀuh kơ bruă knŭk kna Yuăn klin trŭn ngă sa klei bi rai djuê ana Dega, sa klei bi êmut kơ djuê ana Dega, hlei mnuih knhâo, hlei mnuih mbruă bi mdjiê hĕ, drei ƀuh Y Thim Ƀuôn Yă tlŏ hĕ hruê 7 mlan 10 thŭn 2022. Ih ƀuh yơh, ti tluôn anăn hlei pô, drei ƀuh lu snăk ñu bi mdjiê, msĕ si Kpă Trăn ruôt hĕ, brei ñu duah amâo thâo bi phŭn ôh, ti Krông Ƀŭk, Čư̆ Nĕ, ti msĕ si Dak Lak. Snăn yơh drei ƀuh jih jang klei Yuăn bi mdjiê drei, klei Yuăn ktư̆ juă drei, Êđê-Ga drei duê. Tơdah ih krô ñu tuh êa, tơdah ih mdañ ti knăt, tơdah ih čăt jing ñu bi mdjiê, tơdah ih ƀun ple ñu dôk mưč, tơdah ih ti rĭč ñu kčuh kčôč, ñu mưč mač, amâo mâo lŏ soh ôh. Djŏ prač mtam yơh klei Êđê-Ga drei duê. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang hruê anei, ñu pia sáng lập viên người Thượng đứng lên vì công lý, hlei pô anăn jing Y Quynh Ƀuôn Dap. Kơ bruă anei, ñu pia drei ƀuh, ñu pia sáng lập viên anei người Thượng vì công lý. Snăn tui si kâo thâo, amâo mâo klei soh, amâo mâo klei jhat ôh. Ñu nao kpă pơblăk mngač klă sĭt nik. Snăn kơh ñu pia aduôn aê Liên Hiệp Quốc arăng dưi công nhận, amâo djŏ hlăp ôh. Msĕ si snăn. Snăn yơh ƀiădah kơ gŭ tăn si ngă, ih dlăng nik. Snăn jing ñu pia người Thượng đứng lên về công lý. Snăn về công lý. Ñu hưn ya dŏ, msĕ si chính phủ Việt Nam, nhà nước Việt Nam, krư̆ phung đăo, ngă jhat kơ phung đăo, leh anăn tịch thu đất đai bừa bãi, leh tuh êa axit ñu dưi hưn, djăp mta mnơ̆ng. Ñu amâo mâo ngă sa mta bruă jhat ôh, msĕ si Yuăn lač ñu phơi bày klei soh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam trên trường quốc tế. Drei ƀuh msĕ si adei Siu Xuân, Yuăn plư nao čhĭ ti Ả Rập Xê Út, snăn jing người Thượng công lý, ñu mâo quyền báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc. Snăn yơh, jih jang klei bruă ngă, Yuăn klin bi êmut snăk, ăl snăk, ya ngă, hlei pô đứng đầu nhóm, anăn jing Y Quynh Ƀuôn Dap. Snăn yơh, ñu bi mplĕ, bi mklin klei soh, pirate, khủng bố, ñu čiăng dập tắt, ñu čiăng bi rai, ñu čiăng bi mdjiê, ƀuh yơh, ƀiădah amâo mâo dưi ôh klei anăn. Msĕ snăn. Snăn yơh, ñu lač tinei kâo čiăng răk hŏng klei Yuăn, ñu bi êmut êmăl ăl čôñ ti ala čar Thái Lan. Mrô sa Y Quynh mtam yơh. Mrô dua hlei pô ti čar Mi dih anăn jing Y Mut Mlô. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh tinei, Y Quynh Ƀuôn Dap là tội đồ của buôn làng Tây Nguyên. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh, amâo djŏ ôh. Snăn ñu pia ñu mưč mač. Snăn ñu lač tinei, ngày 14 tháng 8 2023, Cơ quan An ninh Điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đặc biệt đối với Y Quynh Ƀuôn Dap, sinh năm 1992. Ngay sau đấy, liên tục với các, snei, fanpage như Người Thượng vì Công lý, BPSOS, Đài Á Châu Tự Do hay Facebook của Y Phích Đức đăng tải và bài viết tố cáo chính quyền Việt Nam đang vu khống vô căn cứ, làm mờ danh tiếng của tất tiếng nói nhân quyền của Y Quynh Ƀuôn Dap. Vậy Y Quynh Ƀuôn Dap có phải bị Vu khống, vô căn cứ không? Ih ƀuh yơh, klei ñu yơh anăn. Hlei pô knhâo, hlei pô bruă ang anei gơ̆ tinei. Tơdah gơ̆ dôk ti Việt Nam, ñu mdjiê sa Y Thim Ƀuôn Yă leh gơ̆. Ya ngă, ăl hưn dah klei soh ñu hŏng cộng đồng quốc tế, ih ƀuh yơh. Lu blư̆ ñu lač Y Quynh, ih dlăng nik. Y Quynh làm hạ uy tín Việt Nam trên trường quốc tế. Djŏ yơh dŏ anăn, jing Y Quynh hưn dah, kâo ăt kâo hưn dah mơh. Si ngă kâo hưn dah, kâo hưn dah phung knŭk kna Yuăn klin nao ti ƀuôn Čuôr Knia, ngày 20 tháng 11 năm 2023. Si ngă, kăm ghă amĭ Guôn mô̆ Y Krêč Ƀuôn Yă. Đăo kơ Aê Diê, amâo brei kkuh mpŭ ôh, bi rai hĕ, mă leh ung gơ̆ mah Guôn Y Krêč Ƀuôn Yă, khua pô mtô ih ƀuh yơh, lŏ kăm ghă mô̆ gơ̆ lĕ. Kâo ăt hưn mơh, êbeh kơ 20 čô diñu. Wăt pôlis thôn ƀuôn Čuôr Knia, wăt pôlis xã Ea Bar, pôlis huyện Buôn Đôn, kể cả pôlis tỉnh Đắk Lắk hơn 20 người. Kâo brei cuốn băng video kơ Liên Hiệp Quốc leh. Ih ƀuh yơh, kâo ăt hưn mơh. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang hlei pô duah kơ klei kpă ênô, khăp kơ djuê ana, knŭk kna Yuăn klin lač tội đồ dân tộc. Djŏ mơh, snăn yơh ñu thâo mă knŏng djuê ana Yuăn ñu đuč. Bi rai jih djuê ana Đêga, lăn ala pưk hma Đêga jih kơ Yuăn, pưk sang Đêga čăm jih, tơdah mdơ̆ng độc quyền, độc đảng knŏng Yuăn klin yơh, anăn ñu pia amâo mâo djŏ ôh, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn ñu lŏ lač mơh ti gŭ anei. Thứ nhất, Y Quynh Ƀuôn Dap là ai? Y Quynh Ƀuôn Dap sinh năm 1992, quê quán tại huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk, là một trong những đối tượng thành lập tổ chức Người Thượng vì Công lý, MSFJ, kể từ khi xuất cảnh trái phép sang Thái Lan vào năm 2019. Đối tượng này nhận sự chỉ đạo của Y Mut Mlô trở thành tay chân đắc lực trong tổ chức phản động người Việt và FULRO lưu vong tại Hoa Kỳ. Klei ñu anăn ih ƀuh yơh. Y Quynh gơ̆ tinei yơh dŏ mâo, nao mă bruă phụ hồ, ih ƀuh yơh. Si thâo bruă Y Mut, Y Mut dôk ti čar Mi dih, nao phụ hồ gơ̆ dih. Ih ƀuh yơh. Mô̆ gơ̆ lĕ ƀuh thu êban lač, mnia êa kbâo, sa hruê gơ̆ mâo trên dưới 300 baht. Amâo djŏ ƀơ̆ng ôh lah, msĕ snăn. Mă bruă hmei gơ̆ mă sa hruê 500 baht kăn djăp leh mơh. Kâo asei hjăn. Hdôm leh, ih ƀơ̆ng hĕ sa mngan ƀung anăn, 50 baht leh anăn. Lŏ ih mnăm phê anăn, 45 baht anăn. 100 baht. 100 baht ƀiă mơh truh 100 baht, 95 baht. 100 baht anăn lĕ dah ih mlih prăk Việt Nam lĕ, hdôm jing. Ƀuh yơh. Msĕ si sa prăk anăn lĕ, jing prăk Thái anăn lĕ, jing 1000 anăn lĕ 800.000 prăk Việt Nam. 100 anăn lĕ 80.000 prăk Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Ñu đuĕ nao sa tŏ phê anei, leh anăn sa mngan ƀung anei lĕ, ñu jih truh kơ 100 baht leh, ih ƀuh yơh. Amâo mâo mnĭ ôh. Yua. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh, klei ñu lač anei, jing plĕ klei soh kơ Y Quynh Ƀuôn Dap, čiăng ngă jhat. Ƀiădah drei ƀuh amâo dưi ôh, snăn yơh, aduôn aê Radŏng. Radŏng jing msĕ si drei ƀuh kơ hruê leh êgao. Djă phao anăn lĕ mnah jing phao thể thao, mnah boh ksu. Ih ƀuh yơh. Boh ksu thể thao, tập thể dục thể thao, hriăm mnah phao lĕ gơ̆, amâo djŏ phao tŭ dưn ôh. Snăn aduôn aê lač sĭt mơh dŏ anei. Brei Quynh lŏ nao, msĕ si ñu pia lŏ quay lại. Bul video brei dlăng. Kơ sĭt snăn yơh, djŏ snăn yơh. Ya mâo bruă, ih ƀuh yơh. Mă kơ kơ anăn yơh, ti ala čar Việt Nam mâo klei mtuh phao, lač pirate, lač dah tội đồ dân tộc. Dŏ anăn drei ƀuh amâo djŏ ôh, msĕ snăn, tui si kâo ƀuh. Snăn yơh, drei ƀuh ih dlăng nik, si ngă, ñu čiăng djăp mta ră knhâo kơ hlei pô khăp kơ klei kpă ênô, khăp kơ djuê ana, ñu srăng bi rai jih, ñu bi mdjiê jih, amâo mâo mdê ôh hŏng Khua Yang Yêsu. Si ngă, Khua Yang Yêsu si ih ƀuh, snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh, msĕ Khua Yang Yêsu, si ngă Khua Yang Yêsu. Si dŏ Khua Yang Yêsu mtô kơ arăng, kâo čiăng bi hmô ƀiă msĕ si kơ klei phung kpă, phung jăk, phung siam. Si ngă si ih ƀuh. Snăn yơh Khua Yang Yêsu jing khua jăk, khua kpă, khua êđăp ênang. Ƀiădah si ngă, ih dlăng hlăm ñu pia Yuăn lač 10 điều răn, dŏ Chúa Yêsu, si ngă ñu. Snăn yơh, ƀiădah cuối cùng si ih ƀuh, Khua Yang Yêsu arăng pơ̆ng ti kyâo bi kal. Ih ƀuh yơh, amâo mâo mdê ôh Y Quynh snăn yơh. Snăn ñu čiăng, ƀiădah anăn drei yăl dliê hlăm mngăt, bi anei hlăm kđeh, aduôn aê gang ñu amâo brei pơ̆ng ôh, lač pă yơh. Ya ngă, amâo djŏ hŏng gơ̆ ôh jing, msĕ snăn. Snăn tinei, msĕ si ñu lač, msĕ si kâo bi hmô ƀiă, snăn yơh Khua Yang Yêsu sĭt drei ƀuh, arăng bi êmut êmăl ăl čôñ, arăng bi mdjiê gơ̆, ih ƀuh yơh, ya ngă kyua klei kpă ênô. Yua klei jăk, mnuih lĕ ñu khăp kơ klei wê. Ñu khăp kơ klei bi rai. Ñu hriê, ñu srăng tlĕ mmiă leh bi mdjiê ih, ngăn drăp ih ñu mă, dŏ anăn đuč mnuih čiăng. Snăn yơh, hruê anei, drei ƀuh, msĕ si klei Aê Diê blŭ lač anăn yơh. Snăn ñu lač tinei, 10 mta klei bhiăn Khua Yang Yêsu, ƀiădah si ngă, pơ̆ng Khua Yang Yêsu. Snăn ñu lač tinei, diih amâo srăng mâo yang mkăn ôh ti anăp kâo. Ih ƀuh yơh, anăn jing klei blŭ tal sa. Điều 2 ñu lač, klei tal dua. Diih amâo srăng ngă kơ diih pô rup krah ôh. Diih amâo srăng buôn kôh ti anăp rup anăn ôh. Kăn mă bruă kơ ñu rei. Điều 3 anei, mrô 3. Diih amâo srăng yua anăn Yêhôwa diih ai mang ôh. Brei diih hdơr kơ hruê sabat čiăng pioh gơ̆ doh jăk. Mpŭ kơ amĭ ama diih, anăn mrô 5, mrô 6, diih amâo srăng bi mdjiê mnuih ôh. Mrô 7, diih amâo srăng tlĕ piu ôh. Mrô 8, diih amâo srăng tlĕ dŏ dô arăng ôh. Mrô 9, diih amâo srăng mčeh luar kơ pô riêng gah diih ôh. Mrô 10, diih amâo srăng tluh kơ sang pô riêng gah diih ôh. Diih amâo srăng tluh kơ mô̆ pô riêng gah diih ôh. Kăn tluh kơ dĭng buăl êkei mniê ñu rei, êmô ñu, aseh dliê ñu, amâodah mnơ̆ng mkăn jing dŏ gơ̆ rei. Ih ƀuh yơh, snăn jing 10 mta klei bhiăn. Khua Yang Yêsu mtă mâo mơh, ih bi mdjiê mnuih. Ih tlĕ ngăn drăp arăng. Ih ngă lu mta bruă jhat. Năng yơh bi mdjiê Khua Yang Yêsu, pơ̆ng ñu ti kyâo bi kal. Djŏ mơh, ƀiădah amâo mâo ôh, Khua Yang Yêsu amâo mâo mtă klei anăn ôh, brei dêč đuĕ kơ klei soh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ƀiădah si ngă pơ̆ng hĕ Khua Yang Yêsu ti kyâo bi kal. Snăn mơh, Y Quynh hruê anei. Ih dlăng nik, Y Quynh jing người thường đứng lên vì công lý. Ƀiădah, ya klei mâo, Y Dega Dui, klei čhŏm rŏ, jeh kơ Y Quynh, iêk jiêk kơ Y Quynh. Dŏ anăn Yuăn čiăng, mă bi mdjiê hĕ. Ya ngă klei kpă ênô, người thường đứng lên vì công lý, Yuăn huĭ snăk. Yuăn, si ngă, Yuăn huĭ dlưh knŭk kna Yuăn, jing hdơ̆m msĕ si bản báo cáo, đuĕ nao kơ kbŭt čar gŭm ai. Dơ̆ng mơ̆ng người thường công lý mĭt, Yuăn ngêñ snăk, kơ mnuih pula. Msĕ snăn. Snăn yơh, anăn ñu lŏ lač mĭt tơgŭ anei. Ngoài việc lừa phỉnh lôi kéo người đồng bào ở các tỉnh Tây Nguyên vượt biên sang Campuchia, Thái Lan để có cuộc sống sung sướng, hắn còn tự xưng mình là nhà nhân quyền ôn hòa, đại diện cho các đồng bào tại chỗ ở Tây Nguyên nói lên tiếng nói bức xúc chính quyền nhà nước Việt Nam về chính sách dân tộc, tôn giáo, kích động tư tưởng dân tộc hẹp hòi, âm mưu lập nhà nước Đêga. Dŏ anei gơ̆ amâo mâo ôh. Ară anei jing ñu pia anăn, drei amâo hưn ôh, drei hưn djŏ lăn jih leh, pưk hma êa djuh jih leh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh ƀuôn sang drei hruê anei dôk ngêñ dôk ruă ai, ya ngă amâo thâo mjing ôh, Yuăn klin ih dlăng yơh. Ih dlăng yơh, Yuăn mă pưk mă hma mă êa mă djuh, ih đăo Aê Diê krư̆, ih đĭ êdeh dâo đŭ prăk lu, ih ngă pưk hma krư̆, ti lăn ih nao, amâo mâo lăn tĭp ôh. Snăn yơh, gơ̆ drei ƀuh anăn digơ̆ ngêñ, ƀiădah jih jang klei ngêñ, jih jang klei ngă, amâo mâo klei dưi ôh. Kyua ya ngă, Yuăn djă leh msĕ snăn. Ƀiădah jih klei anăn drei dôk bi hmăng, drei dôk guôn, Aê Diê lač, wơh srăng mâo kâo srăng brei klei čiăng srăng ƀuh, snăn yơh, ti anăp anei arăng lač leh, brei bi mpŭ kơ anak Đêga čiăng jing mnuih pô lăn pô čar, snăn mlan 4 anei aduôn aê lŏ iêu knŭk kna Yuăn klin ti Geneva, Thụy Sĩ sa blư̆ dơ̆ng, drei kăp dlăng, drei jing mnuih pô lăn msĕ snăn. Ñu amâo srăng dưi ôh, hŏng drei dưi ñu, hŏng aduôn aê hŏng Liên Hiệp Quốc ñu amâo srăng dưi ôh msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng sa blô Êđê Mtrăk News dei, lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn tap mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Êđê.